أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita ke hadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, beserta salam dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. ثم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. اللهم آمين. Inilah riwayat yang pertama yang diriwayatkan daripada Sayyidina Abdullah ibnu Abbas, bahwasanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda bagi mamanya Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalib. Masih di dalam bab fadilah sembahyang tasbih, yang mana dibahas adalah cara yang pertama. Karena semalam ujar sidin, sembahyang tasbih itu ada dua cara. Nggih. Jadi cara yang pertama sudah kita bahas. Inggih, yaitu napa? Setelah takbiratul ihram, kada langsung baca tasbih, langsung baca doa iftitah, Fatihah, nah kemudian surah, lalu dibaca adalah tasbihnya 15 kali. Nah, itu aja perbedaannya pada cara yang kedua nantinya. Nah, inggih. Ada cara yang kedua, setelah takbiratul ihram langsung tasbih 15. Nah, ada cara yang pertama kada. Jadi imbah takbiratul ihram, cara yang pertama Allahu Akbar, langsung doa iftitah, Fatihah, surah, lalu hanyar tasbih 15 kali. Nah, adapun cara yang kedua, imbah takbiratul ihram Allahu Akbar, langsung tasbih 15, Fatihah, surah, hanyar tasbih 10 pulang. Nah, itu ada bedanya di situ. Nah, inggih. Nah, cuma yang jelas dalam satu rakaat itu adalah jumlahnya 75 tasbih. Nah, inggih. Jadi perbedaannya kaina pulang, cara yang pertama tasbihnya 10-nya tadi di mana maandaknya, di ketika handak badiri bisa. Kemudian nang rakaat kedua itu di ketika tahiyat akhir, di situ 10-nya. Nah, ya karena 10-nya di situ. Jadi genap aja hitungannya 75 jua. Cara yang pertama 75 sarakaat tasbihnya. Cara yang kedua 75 jua tasbihnya dalam satu rakaat, cuma andakannya aja berbeda. Nah, jadi yang kita bahas ini adalah cara yang pertama. Nah, jadi riwayat yang pertama yang diriwayatkan daripada Sayyidina Abdullah bin Abbas. Jadi ini inggih, jadi nang dipadahakan, nang dikuya, Nabi itu pernah bapandir lawan nini ulun. Nah, itu. Ya lah. Kan Abbas itu abah. Nah, mamanya Abbas nini berarti. Nah, jadi inggih. Jadi hitungannya inggih Abdullah bin Abbas, Abdullah ini kamanakan Nabi. Adapun Abbas itu ngarannya termasuk mamarina Nabi. Karena Sayyidina Abbas wan Sayyidina Abdullah itu badangsanak. Lah, inggih. Jadi Abdullah abahnya Nabi, inggih badangsanak lawan Abbas tadi. Nah, jadi Abbas tadi paman Nabi. Lah, nah inggih. Cuma Sayyidina Abbas ini paman Nabi nang pambungsunya. Nah, itulah. Inggih, jadi Abbas ini paman Nabi nang pambungsunya. Nah, ya lah, inggih. Nang paling halus, nang paling muda, dangsanak abah, ya Sayyidina Abbas. Nah, ya kah? Inggih. Makanya termasuk di antara nang dianggap Nabi kuitan jua. Ini kada baabah pang. Mamarina banyak ai, pamanan banyak ai. Ya kah inggih. Nang dianggap nabi kena, ya kah inggih. Napa? Kuitannya Sayyidina Abbas pun inggih dianggap nabi sebagai mamadin jua. Nah, inggih. Nah, ada disebutkan mamanya Sayyidina Abbas tu siapa garang mamanya Sayyidina Abbas? Nah, ya kalo inggih, yaitu ngarannya Natilah bintu Khabbab bin Khulaib. Nah, inggih. Sejarahnya napa nang jelas sejarahnya nang mamanya Sayyidina Abbas itu atau paninian Abdullah tadi nang dikisahakan nang Nabi bapandir tadi lawan sidin nih. Nah, berarti Nabi itu mamandiri Natilah tadi. Itu sejarahnya nang masyhur adalah Natilah tadi adalah wanita yang pertama yang mamasangakan kalambu Ka'bah nang barangnya sutra. Nang pertama. Malah, jaka bahasa kitanya asalnya biasa haja kalambunya nih, seadanya memang kain biasa aja. Nah, jadi yang pertama-tama nang jaka bahasa kitanya mangalambui Ka'bah dengan kalambu nang bagus, bahkan dari sutra, ya kah? Siapa? Ya Natilah tadi. Nah, bibinian tadi. Nah, inggih lah. Kanapa jadi mangalambui? Ih, sakalinya Abbas bahari hilang misalnya. Lagi dahulunya hilang. Inggih lagi halus nih hilang. Lalu Natilah ini mencari, berdoa lawan Tuhan, "Ya Allah, mun anak ulun nah tatamu, ulun handak mangalambui Ka'bah lawan sutra." Nah, ya Allah, inggih. Tatamu sakalinya. Ya Allah, itu kisahnya. Nah, inggih. Jadi itu ngarannya Natilah. Nah, inggih. Jadi kembali, jadi Rasulullah diriwayatakan pernah mamandiri bibinian. Inggih paninian Abdullah ngarannya Natilah. Nah, malajari akan cara sembahyang tasbih. Nah, macam itu. Nah, macam apa sembahyang tasbih jar Nabi napa tadi manyebutakan jar Nabi dalam sabdanya, "Ala u'tika, ala u'tiki, ala amnihuki, ala uhibbuki bisyai'in idza anti fa'altahu ghafarallahu laki dzambaki awwalahu wa akhirahu." Nah, berarti ini muzakkar aja lah. Ala u'tika, ala amnihuka, ala uhibbuka bisyai'in idza anta fa'altahu ghafarallahu laka dzambaka awwalahu wa akhirahu, qadimahu wa hadisahu, khata'ahu wa amdahu wa sirrahu wa alaniyatahu, saghirahu wa kabirahu, tusalli arba'a raka'atin taqra'u fi kulli rak'atin fatihatal kitab was surata, fa idza faragta minal qiraati fi awwali rak'atin wa anta qa'imun taqulu subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah akbar khamsa asyara marratin, summa tarka'u fataquluha asyra, summa tarfa'u minas sujudi fataquluha asyran, summa tasjudu fataquluha asyran, summa tarfa'u minas sujudi fataquluha asyran, summa tasjudu fataquluha asyran, summa tarfa'u ra'saka fataquluha asyran. Fadzalika khamsun wa sab'una fi kulli rak'atin, taf'alu dzalika fi arba'i rak'atin. In istata'ta an tusalliyaha fi kulli yaumin faf'al. Fa illam taf'al fa fi kulli jum'atin marratan, fa illam taf'al fa fi kulli syahrin marratan, fa illam taf'al fa fi kulli sanatin marratan, fa illam taf'al fa fi umurika marratan. Artinya, hai mamaku, nah, disambat Rasulullah mama lah. Hai mamaku, adalah aku handak mambari akan dikau, adalah aku anugerahi akan dikau, adalah aku kasih akan dikau. Ujar bahasa kitanya, mama ulun nih, ya lah inggih, jaka bahasa kitanya nang disambat kuitan. Kanapa? Karena Nabi itu kada baisi kuitan, mulai lagi halus disambat ai kuitan, ya kah? Kasasayangannya nih, handaklah pian ulun baritahuakan nah, handaklah pian ulun padahakan, handaklah pian inggih ulun kasihi akan amalan nang paling bagus, jar Nabi. Inggih dengan suatu apabila engkau kerjakan akan dia, niscaya diampuni akan Allah, diampuni Allah Ta'ala bagimu akan dosamu. Nah, inggih. Jar Nabi, handakkah pian amalan, mama ulun? Yang mana bila amalan tadi pian gawi, maka Allah Ta'ala ampuni dosa pian. Awalnya dan akhirnya. Nah, jaka bahasa kitanya nah, nang bahari inggih atau nang kaina. Sedianya dan baharunya. Nah, ya inggih nang dahulu dan sekarang sama. Dan tersalahnya dan sengajanya, ya kah? Inggih baik nang kada sengaja atau nang sengaja. Ya inggih dusa diampuni nih. Sama ada tersembunyi atau nyata, sama dusa itu napa? Nang tersembunyi, nang tersembunyi itu nang di dalam hati bisa. Nang tersembunyi itu nang kita kada tahu itu jadi dusa. Ya kah? Nah, banyak tah. Ya kah, inggih dusa nang bahari banyak banar. Inggih kita nih dusa nang akan datang bisa banyak jua. Ya kah? Inggih kada kehitungan dusa nang sengaja, ada jua dusa nang kada sengaja tadi. Ada jua dusa nang kita tahu, ada jua dusa nang kita kada tahu. Ya kan, tersembunyi nang dalam hati. Kadang-kadang kita kada tahu, sekalinya jadi dosa. Han banyak banar nih. Banyak banar. Ya kah? Kalau kita maitihi nih gawian dosa nang kita gawi itu banyak. Nah, ya kah? Inggih, makanya kita penting banar nang amalan itu napa? Penghapus dosa. Kenapa jadi penting banar? Karena kita ini banyak dosa. Nah, jadi penting banar kita, makanya Allah Ta'ala banyak menjadiakan fadilatul a'mal, kelebihan amal-amal itu banyak banar napa? Menghapus dosa. Banyak banar. Ya kah, inggih urang menuntut ilmu, inggih urang hadir majelis-majelis kebaikan, sepaling kurang napa? Dosa diampuni. Ya kah? Ini kemudian kena ada pulang misalnya membaca atau mengerjakan sembahyang duha. Inggih pun sama dosa diampuni. Nah, inggih dan lain-lainnya, banyak dosa-dosa itu kena fadilah amal itu napa? Dosa diampuni. Kenapa garang jadi banyak fadilah demikian? Karena kita memang banyak banar gawian dosa. Ya kah? Inggih, baik tadi nang kita sengaja menggawinya tahu haja dosa atau kada sengaja, ih, sekalinya jadi dosa. Ya kah, kada sengaja padahal. Kada sengaja membuang misalnya napa, paku di jalan. Ya lah, inggih soalnya orang tajajak jadi dosa mah. Asalnya kada ada pang handak niat kaya itu, ya kah? Nah, misal tah. Atau tadi nang nyata atau nang kada nyata, nang kada nyata nang di dalam hati banyak banar. Ya kah, inggih. Maka dosa nang dalam hati, inggih, kalau nya dibahagi mana marugiakannya, mana membahayakannya, dosa nang jahir daripada dosa nang di batin? Jawabannya lebih bahaya dosa nang di batin. Nah, lebih bahaya dosa nang di dalam hati. Ya kah? Inggih. Karena bahwasanya penyakit nang di dalam hati itu banyak nang membinasaakan lawan amal. Sombong, ria, ujub, sum'ah, hasad. Itu penyakit dalam hati barataan tuh. Inggih, akibatnya napa? Amal habis. Ya kah? Nah, amun dosa nang di luar, ya kah, inggih itu kada seberapa kaya di dalam hati, ya kah? Inggih badusta, misal tuh, itu pang dusta-dusta tu pang sudah. Ya kah, inggih baamal baibadah, baamal baibadah, badusta, badusta jua nya. Jadi amal ada, dusta ada, nah kaya itu pang sudah. Amun dalam hati biarnya baibadah jadi dusta tetap, apa, jadi hilang amal ibadahnya. Nah, itu dosa di dalam hati. Nah, minta ampun, jar Nabi, handaklah nang diampuni Allah Ta'ala dosa nang di dalam, apa, nang kita mengetahui nang tersembunyi atau nang kada tersembunyi, sama ada dosa kecil atau dosa besar, yaitu napa? Bahwa engkau perbuat sembahyang empat rakaat, maka engkau baca pada tiap-tiap rakaat akan Fatihah dan surah. Maka bila engkau selesai daripada bacaannya pada rakaat yang pertama itu, padahal engkau masih berdiri, maka engkau baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 15 kali. Nah, inggih, nah ini riwayatnya. Ya kah? Nah, inggih. Nah, iya tadi kita nang membacanya nang subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, akbar, kada babuat wala haula wala quwata tuh, itu asal hadisnya. Nah, inggih, cuma kena ada ulama-ulama nang menambahi, tambahi wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Nah, itu sempurna berarti. Nah, kalau di hadisnya sampai situ aja. 15 kali ketika berdiri. Kemudian maka engkau ruku, maka engkau baca akan tasbih itu 10 kali. Kemudian maka engkau angkat kepalamu, maka engkau kata padahal engkau berdiri itu, akan tasbih itu 10 kali. Kemudian maka engkau sujud, maka baca olehmu akan tasbih itu 10 kali. Kemudian maka engkau angkat kepalamu daripada sujud itu, maka engkau baca akan tasbih itu 10 kali. Kemudian maka engkau sujud yang kedua, maka engkau baca akan tasbih itu 10 kali. Kemudian maka engkau angkat kepalamu, maka engkau baca akan tasbih itu 10 kali. Maka jadilah demikian itu di dalam tiap-tiap satu rakaat 75 kali. Nah, nggih. Maka engkau perbuat yang demikian itu di dalam empat rakaat. Maka jikalau kuasa engkau berbuat sembahyang tasbih itu pada tiap-tiap hari, maka perbuat olehmu. Maka jikalau tiada kuasa engkau berbuat akan yang demikian itu, maka tiap-tiap hari, maka perbuat olehmu dalam tiap-tiap satu Jumat sekali. Jaka bahasa kitanya, mun kada kawa saban hari, saminggu sekali. Nggih. Maka jikalau tiada kuasa engkau perbuat akan yang demikian itu, maka tiap-tiap Jumat sekali, maka perbuat olehmu akan yang demikian itu di dalam tiap-tiap sebulan sekali. Maka jikalau tiada kuasa engkau perbuat akan yang demikian itu, maka tiap-tiap sebulan sekali, maka perbuat olehmu akan dia di dalam tiap-tiap setahun sekali. Maka jikalau tiada kuasa engkau perbuat akan yang demikian itu setahun sekali, maka engkau perbuat akan yang demikian itu seumur hidupmu sekali. Nah, yalah. Kan ini memandang kanapa Nabi menyuruh banar jaka bahasa sekali barang. Ya kah, seumuran nih. Ya kawa ti tiap hari. Saminggu, munnya kada kawa tiap hari, saminggu sekali. Nah, ini alhamdulillah tahadus bin ni'mah. Karena kita kalih saminggu sakali. Ya kah? Inggih pribadi kita nang nyata, wallahu alam ya lah, inggih nang rajinan bisa lebih pada saminggu sakali. Saurang saminggu sakali ni pang sudah. Inggih. Nah, kada kawa saminggu sakali, sabulan sakali. Kada kawa sabulan sakali, satahun sakali. Kada kawa satahun sakali aja barang saumur hidup sakali barang. Nang satahun sakali ni iya nang Ramadan rajin lah. Ya kah? Inggih 10 akhir Ramadan, sembahyang tangah malam, sembahyang tasbih, sembahyang hajat. Tuntung Ramadan ampih manggawi. Iya ta, tu teh satahun sakali. Nah, ya kah? Amun kada kawa satahun sakali, ya saumur hidup sakali. Kanapa Nabi mandurung banar, manyuruhakan banar ujar kita tu sembahyang tasbih? Karena memandang fadilahnya. Inggih, karena pas banar lawan kita nang banyak dusa. Nah, itulah, kita nang banyak dusa ni jangan kada sembahyang tasbih. Kaitu. Inggih, jangan kada diamalakan sembahyang tasbih. Lain jakanya urang barasih biar kada mandi kada papa, langkar haja. Inggih, ya kah, ada ini kita ni kada langkar, ya kah, inggih banyak kerigatnya. Amun kada mandi sahari gin kada langkar lagi, ya kah, inggih aja saminggu sakali barang mandi, ya kah, itu gin kada langkar banar, cuma ya daripada kada. Ya kah, itu istilah jaka mandi tah. Kanapa kan? Karena gawian kita di padang rigat. Nah, ya lah, inggih, munnya nang paling bagus tu saban hari mandi. Oh, langkar urangnya barasih. Ya kah, kada kawa saminggu sakali barang. Ya kah, inggih, karena memandang tadi fadilatnya ini maampuni, mahapus dusa. Kita ni banyak dusa. Nah, itu halah. Jadi kada kawa kada, jaka bahasa kitanya, kada kawa kada banar sunat tasbih ini jangan kada digawi. Kenapa? Karena memandang kita ni banyak dusa. Ini penghapusnya. Nah, macam itu lah. Jadi kita syukur ya Allah, alhamdulillah. Tinggal lagi mudahan istiqomah ya Allah. Inggih, mudahan kawa kita manggawi tarus bi taufik hidayah. Kanapa garang? Karena pas banar kita nang pandusa ni pas banar. Ya kah? Inggih, dusa di mata, dusa di muntung, macam-macam. Ya, kebanyakan benar. Nah, ya lah, inggih, makanya sembahyang tasbih, jar Nabi, ayo jangan kada digawi. Kenapa tadi? Karena memandang fungsinya lawan kita nang banyak dusa pas benar. Ya kah? Nah, lah, inggih, sudah. Nah, sudahlah, inggih, jadi apa tadi, anjuran Nabi, paling kada jar Nabi, kalau nya kada kawa jua aja seumur hidup sekali barang. Nah, ya lah, inggih, itu sudah puting-putingnya. Nah, inggih. Nah, maka barang siapa mengerjakan sembahyang tasbih itu, niscaya diampuni Allah Ta'ala baginya akan segala dosanya, dan jika ada dosanya itu seperti buih di lautan, masya Allah. Inggih, adakah nang kawa mahitungi buih di lautan? Maka kada lautan sabuting batakan haja, banyak lautan. Ya lah, inggih, buih di lautan mana-mana, saduniaan, hitungi buihnya, kada kahitungan. Itulah dosa kita sabanyak itu, misal tuh, tetap diampuni Allah. Nah, inggih. Dan lagi seperti pasir di padang pasir. Mah pasir banyak banget ya lah, kada kehitungan jua. Nah, sekalipun demikianlah tersebut di dalam hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Han, banyak banar dosa kita nih. Tetap inggih dengan berkah kita mengerjakan sunnahnya Rasulullah. Salat tasbih tadi napa? Tetap diampuni Allah dosa kita, ya kah? Nah, inggih. Nah, inggih di padilah nang lain, ya kah? Bahwasanya orang sembahyang tasbih itu menguatakan akal. Kanapa jadi menguatakan akal? Akal tu hati artinya. Inggih, jadi akal kuat, hati kuat, hati barasih. Inggih, kanapa jadi kuat pamikiran, akal cerdas? Kanapa? Dosa habis. Nah, lah, inggih, kan akal di sini nang dikehendaki di sini pamikiran nang bagus. Kalau pintar aja banyak aja nang pintar, cuma pamikiran nang bagus nang terarah. Ya kah, orang-orang nang korupsi sama itu pintar ai barataan. Ya kah, cuma lain pintar itu. Ya kah, inggih pintar nang terarah. Nah, ya lah inggih, itu berkah daripada salat tasbih jua. Karena inya kada badosa pang. Barasih akalnya, barasih hatinya, timbul nang taufik hidayah datangan. Nah, itu cerdas ngarannya. Ya kah? Nah, itu nang dikehendaki. Nah, kemudian dan kata Syekh Abu Talib Al-Makki dalam kitab Qutul Qulub, wallahu a'lam. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Semoga Allah Subhanahu wa taala berikan ilmu yang manfaat dunia akhirat dan mudah-mudahan beri taufik hidayah kawa mengamalkan dan mudah-mudahan diistiqomahkan dalam amal. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan terima seluruh amal kebaikan kita dan dibalaskan dengan pahala yang berlipat ganda dan mudah-mudahan Allah Subhanahu kabulkan segala hajat kita, kabulkan segala doa kita, mudahkan segala urusan kita, baik urusan dunia maupun urusan yang semoga Allah Subhanahu luaskan rezeki kita yang halal, mudah dalam mendapatkannya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu mudahkan kita barataan ziarah Mekah dan Madinah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu berikan kita hidup beriman sempurna, mati beriman husnul khatimah, mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, masuk surga bighairi hisab bersama Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Niyah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah.